สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะต่อไปจากมาเซตกับครั้งที่แล้วครับขอโทษครับเราตอนนี้จนถึงตอนนี้ครับสร้าง project ครับสร้าง application ครับและแนะนำ model ครับและข้างใน model ของเราครับมีหนังสือครับและข้างในหนังสือมีนักเขียนและก็มีชื่อของหนังสือมีเขียนเมื่อไรครับแล้วก็มีกี่ copy ครับและหลังจากนั้นเรามีวิธีข้างในไป admin ของเราครับ so จะเข้าไปจะเริ่ม server ของเราครับตอนนี้ผมอยู่ข้างใน Django folder และข้างใน Django มี virtual environment source virtual environment bin activate และข้างใน first project จะเริ่ม server python manage run server และข้างในนี้ผมจะไปถึง admin page ของเราครับ so this is our main site และเราติดตั้ง app site ของเราครับ so main site แล้วก็มี app site และจะเปลี่ยนไปถึง admin page ของเราครับและข้างใน admin page มี books ของเราครับมี title author publish date number of copies มี3ตัวข้างในนี้ครับถ้าเกิดว่าผมมาที่นี้จะเห็นว่ามีข้อมูลของหนังสือนี้ครับแต่อันนี้ข้างใน admin page ตอนนี้ยังไม่มีวิธีของแสดงว่าบน web page ของเราธรรมดาครับลูกค้าจะปกติจะมาไซต์นี้ครับไม่ใช่ห้าม or should not อย่าให้ลูกค้ามาถึง admin page we should not allow our customers to come into the admin page that's a no we don't want them to go on the admin page is for us so แสดงข้อมูลนี้ถึงลูกค้าอย่างไรครับวันนี้เราจะทบทวน views ครับ so views คืออะไรครับเราจะตั้งใจบน views และ URLs วันนี้ครับviews มีสิ่งที่มี4กิจกรรมใช้ส่วนเวลามากครับมี create มี retrieve มี update และ delete อีกครั้งครับ create เป็นวิธีของ post data และมี function based view หรือถ้าเกิดว่ามีใช้ class based view มี create view function view และ class based view เราจะทบทวนในอนาคตครับแค่อยากแสดงว่าใช้อย่างไรครับและมี retrieve view so we get data อันนี้คือ get method คือ get และอันนี้ list view และ detail view อันนี้ทั้งสองวิธีข้างใน Django ครับมากับ Django ครับ so retrieve is a get call create is a post call และ update is a put call และ delete is a delete call so มี4วิธีและข้างในนี้4วิธีมี function view สั่งตัวเองได้ครับหรือมี class based view so ผมจะแสดงว่าเราตั้งใจวันนี้บน retrieve และ list view วันนี้เราจะตั้งใจบน list view ครับและจะแสดงว่าใช้ function based view อย่างไรครับ function based view เขียนแบบนี้ครับ so we'll have a define a function and then we'll pass back a render so ปกติส่วนเวลามากเป็น most flexible way อันนี้ใช้วิธีอะไรก็ได้ใส่ข้างใน function view ของเราครับและไม่มี extra feature จะมากับ function view ไม่มี extra calls ไม่มี extra functionality มากับ functions เป็นธรรมดาเป็นเหมือนกัน it's a blank slate so if I want to use a function call I have to code everything myself เราจะเห็นว่าใช้ function ทีเดียวครับแล้วก็หลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปถึง class based view แค่อยากแนะนำเราจะทำอะไรบ้างวันนี้ครับ so today จำเป็นต้องแสดงว่าที่นี้ครับ so or ขอโทษครับที่นี่ so if I go to this is my main app site ผมอยากใช้อาจจะผมอยากใช้ nav bar ข้างบนครับ so I'm going to stick in a nav bar at the very top or sorry I'm not going to complicate it ผมแค่อยากใช้หน้าอื่นจะแค่แสดงข้อมูลจาก database ของเราครับ so I want to show this information ผมอยากแสดงทั้ง3นี้บน web page แบบนี้ครับ so ครั้งที่เด็กครับผมจะสร้าง page ใหม่ข้างใน first app ครับ so ข้างในนี้ผมจะเข้าไปI'll be working out of another window source bin activate และ cd first project และที่เด็กครับผมจะ touch first app templates first app และเราจะเรียกนี้ first app underscore list underscore view html so มี first app list view html ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ control a control c there we go และข้างในนี้ผมจะแค่ลบwe'll go to the main site and then we'll have go to the app site ทีนี้ครับ and we'll เขียนว่า first app underscore index okay
อันนี้คือ book list view okay let's get this view going first ครั้งที่แรกครับผมอยากติดตั้ง view ข้างใน page นี้ครับ so ทำอย่างไรครับ so we have URL patterns ที่แรกครับ let me views ควรใช้ views ที่แรกครับ so define first app underscore list view request และจะใช้เหมือนกันวิธีแบบนี้ครับและที่นี้ list underscore view cool และข้างใน URLs มี copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างในนี้ so first app underscore list underscore view และ first app list underscore view มาจาก views ที่นี้ first app list view และ URLs first app list view และที่นี้เรียกว่า first app list view okay so ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ครับมี server ที่นี้ไม่มี error ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าจะไป first app list view มี book list view okay cool มีหน้านี้มาแล้วครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป views ที่นี้จะเปลี่ยนไปที่นี้ถึง views so we know we're on the right page and we're making the right changes awesome okay ตอนนี้ติดตั้ง model นี้ข้างใน view นี้อย่างไรครับและส่งข้อมูลจากที่นี้ถึงที่นี้อย่างไรครับ okay first and foremost let's import our book เราอยากเรียกข้อมูลจาก book ครับ so in our Django documentation so if I go to Django documentation and I go to their tutorial on models and admin site ที่นี้หลังที่นี้มี shells there we go มี API แบบนี้ครับ so in here now we're going to start saying playing with the API ผมแค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับเขาไปเขาแสดงว่าเขาไปข้างใน Django shell และใช้ข้างใน command line ผมจะแสดงว่าใช้เหมือนกันแบบนี้ข้างในfile views ของเราครับ so ผมอยากเขียนว่า books ทั้งหมดคืออะไรครับไม่มีใช้ question ครับจะใช้ books so เขาที่นี้ import from polls.models เราจะ import from first app.models และ import book so from first app.models import book และทีนี้ผมจะแค่ print books แค่นั้นครับและเราจะเห็นว่าทีนี้ตั้งใจทีนี้ครับ so now when I do a refresh here ผมจะวิ่งอีกหนึ่งครั้งครับ oh no books is not defined ผมเขียนผิดครับเพราะว่าคุณใช้ book alright now I do a repeat and I get a query set okay this looks weird but I have a query set let me ข้างใน query set มี list book 1 book 3 และ book 4 มีทั้ง3 book มาแล้วครับข้างใน query set ถ้าเกิดว่าเป็น list ผมใช้ for loop ได้ครับ so for book in books ผมอยากใช้ print book โอเคดูอย่างไรครับผมจะลบนี้และจะเขียนมาอีกหนึ่งครั้งครับตอนนี้มีทั้ง3มาแล้วครับ so number 1 number 3 and number 4 okay cool แต่ถ้าเกิดว่าผมอยาก print book title okay ดูอย่างไรครับ so I'm gonna ลบ book และ refresh ทีนี้อีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็มี title ของ book มาแล้วครั้งที่แรกครับมีทั้ง3 book ทั้งหมด print แบบ string นี้ครับแต่ตอนนี้แค่อยาก print title ของหนังสือครับและ print title นี้แล้วครับ so now I have access to the books so how do I pass these into this page well ข้างใน Django มีเรียกว่า context เป็นสำคัญคือใช้ข้อมูลอะไรข้างใน web page ต่อไปครับ so what do I want to pass into my web page ลูกค้าชวนเห็นอะไรครับ so I'm going to use a variable called books และจะผ่าน books ที่นี้ครับ so I'm going to comment that out และจะไปใช้คำศัพท์ context ถ้าไม่อยากใช้คำศัพท์ context ใช้คำศัพท์ arguments ใช้คำศัพท์ data to be passed
ใช่ก็ได้ครับ but the main thing is it has to be a dictionary จำเป็นต้องใช้ dictionary so จำเป็นต้องใช้ dictionary แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ข้างในนี้ได้ครับ so context เลขข้างใน page ข้างในหน้านี้ถ้าจะ refresh โอเคทั้งหมดคือยังถูกต้องครับแต่ข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างใน list view ครับถ้าเกิดว่าผมอยากแสดงว่าที่นี่ผมจะแค่ print books ที่นี่ครับและเราจะเห็นดูอย่างไรครับ oh no that doesn't work so if I just print books here okay doesn't really work แต่ใน context templates จำเป็นต้องใช้ double ทั้งสองตัว curly braces ข้างๆกันแสดงว่า variable so if I do that now I get my whole query set so ระวังครับ books this doesn't work books this doesn't work this works so books this doesn't work books this doesn't work and the query set so จำเป็นต้องใช้ทั้งสองตัวcurly braces ถ้าเกิดว่าเราอยากแสดงข้อมูลข้างในนี้ครับ so this is really weird I want this format ผมอยากใช้ format แบบนี้ครับหรืออย่างน้อยผมอยากใช้ format แบบนี้ครับไม่ชอบ format แบบนี้ครับ oh this is so weird แต่ดูชัดเจนครับเพราะว่าเราเห็น query set คำศัพท์ข้างบนที่นี่ okay so it's the same thing as this เราเปลี่ยนไปจากที่นี้ใช้ for loop ข้างใน views ของเราครับ so เราใช้ for loop ใช้ print list แบบนี้ครับ so ใช้ for loop ข้างใน view ได้ไหมครับได้ครับ so the way we use a for loop in here is this is a for loop in Django templates and this will be for book in books and I have to do an end for ข้างในนี้ผมแค่อยาก print ว่า h3 เขียนว่า book reset and there we go อันนี้ผมจะ comment นี้ครับและ print นี้อีกครั้งครับ so now we have number 1 Cat in the Hat written by Dr. Seuss of Mice and Men and 100 Years of Solitude okay ถ้าเกิดว่าผมเขียนเอื้อนครับ so I want to make a different style I don't like this style I want it to book.title I can do that so เขียนได้ so มีทั้ง3 book.title awesome เป็น h3 it's automatically separated มี line break แล้วครับ or there's another way to do this I can do a table.dark or table and I can do table dark and I can use table striped and text white so I can do this inside of a table and I can do a t head and table data in the t head is going to be title author and published and number of copies or plain Python number of copies so if I do that at least now we'll have our title author published number of copies เลขข้างหลัง t head มี t body เลขข้างหลัง t body มี t row เลขข้างใน t row ผมจะใช้ทั้งหมดข้างใน for loop แบบนี้ครับ so I'm going to copy all of this see paste it into my table body เลขข้างใน table body ผมจะใส่ row so I want a row for everything here เลขข้างในนี้มี table data คืออะไรมี book.title มี book.author มี book.published date และมี book.number of copies อันนี้
ทั้งคำศัพท์มาจากที่ไหนครับมาจาก model ครับ title author published date number of copies so now if I save this for book in books I should have 4 rows or 3 rows and I have the 3 rows Cat in the Hat Dr. Seuss February 9th 1920 1940 1970 and number of copies is 5ผมใส่ข้อมูลข้างใน admin page ของเราครับแล้วก็แสดงข้อมูลข้างใน web page ของเราครับ so I can get rid of this at the very top so be careful when you comment here the comments don't work as nicely sometimes and so that's been an update but we can comment all that out and now we have our book list view ดูไหมสวยแต่มีแสดงว่าใช้ list view อย่างไรครับ so ผมอยากแค่ทบทวนครับเราทำอะไรบ้างครับเราเพิ่ม function based view ที่นี้ครับ objects book.objects.all มาจากที่ไหนครับมาจาก Django documentation ครับถ้าเกิดว่าอยากเห็นวิธีอื่นๆมีหลายวิธีอื่นๆเราจะ explore ในอนาคตครับมี filter แต่มีหลายวิธีอื่นๆมี get มี filter มี create or sorry มีyeah there's a lot of different methods มีหลายวิธีเราจะexplore ในอนาคตใช้ทั้งหมดอย่างไรครับ but it's an easy way to be able to pull data so ผมอยากเรียกว่าทั้งหมดที่นี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยาก filter ที่นี้ filter title underscore I contains equals 100ถ้าเกิดว่าแบบนั้นครับและผม refresh ที่นี้ครับมีแค่100 years of solitude แค่นั้นผมจะอธิบายนี้ในอนาคตครับแต่ให้วันนี้ or เพื่อวันนี้ครับแค่อยากแสดงว่า all และ refresh ที่นี้มีทั้งหมด all so now this is a function based view อันนี้คือ function based view จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดตัวเองครับจำเป็นต้องจำได้ objects.all เรียกอย่างไร context ใช้คำศัพท์นั้นและผ่าน context ข้างในนี้อย่างไรครับwell what if we wanted to make this easier so we can do what are called list views so Django list view class และผมจะใช้ where did list view go list view ที่นี่ครับ so ผมจะใช้วิธีเรียกว่า list view so ผมจะ import generic views dot list dot list view และจะแสดงว่าlet's see there we go so ผมอยากใช้วิธีนี้ครับ from Django views generic list import list view ผมจะใช้วิธีนั้นและมี list view ที่นั้นครับและมี class article list view ผมจะ copy ทั้งหมดนี้ครับ actually I'll just copy this right there และ paste ข้างในนี้ครับและ article list view ผมจะเปลี่ยนไปถึง first app or book list view ขอโทษครับ book list view และใช้ list view ที่นั้นและ model คือ book แค่นั้นครับ so I'm going to show the difference between the first app list view and the other view in here so my URL path URL จะไม่ต้องเปลี่ยนไปด้วยครับ so จะ copy นี้ครับและจะแสดงว่าใช้อย่างไรครับ so this is my first app list view let me book list view let me book underscore list so let's change this all to first app list view to book list view book list view book list underscore view แบบนั้นครับand let's see if we have any errors book list view is not defined จะไม่ต้องเปลี่ยนไปถึงที่นี้ข้างใน views book list view มีแล้วครับ so ที่นี้ผมอยากแค่เปลี่ยนไปwe'll actually run this the way it is and we'll see what happens so ผมจะ copy book list view ที่นี้และจะเข้าไปใน web page ของเราครับ let me open another window and 127 and oops book list view is not defined. Did I not save this?
มี book ขอโทษครับจำเป็นต้องเขียนว่า views dot book list view there we go that's much better อันนี้ so go to my first app เลขข้างในนี้จะเขียนว่า book list view เลขข้างในนี้ template does not exist โอ้ยทำไมเรียกว่า first app book underscore list dot html เพราะว่า by default list view จะพยายามใช้สถานะ or file เรียกนี้ครับ so by default there is a return render request for this file เรียกแบบนี้ครับแต่ในสถานการณ์ของเราครับเป็นจริงๆนี้ครับ so เปลี่ยนไปอย่างไรครับ so we're going to change the template name ครับ so ข้างในนี้ผมจะแค่เปลี่ยนไปมีทั้งสองวิธีครับอาจจะ template name equals that or เปลี่ยนไปtemplate list we can change the name of the template we can เพิ่มไฟล์ข้างในนี้ด้วยครับ so I can change it like that and then we come here now this is empty เพราะว่าไม่มี context ข้างในนี้คือ book so book underscore list ข้างในนี้จะเปลี่ยนไป books ไม่มี books เปลี่ยนไปถึง book underscore list และ there we go so ในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไป URL ใน list นี้ books เปลี่ยนไปนี้ถึง book underscore list จะมีเหมือนกันครับ so now if I go back to from book list view to first app list view it's the same thing ถ้าเกิดว่าผมลบนี้ถึง books อันนี้จะไม่มีทำงานครับและจะเปลี่ยนไปถึง book underscore list ข้างใน function view ของผมจะมี list กลับแล้วครับ so these two are essentially the same thing class-based view but in the class-based view we have to have a file called model underscore list dot html ในสถานการณ์นี้คือ book so we have to call the book underscore list or we just have to call book underscore list dot html inside our first app templates folder so I'll make that one real quick so touch first app templates first app book underscore list dot html let me book underscore list first app list control C copy that control V save มี book list ที่นี้ครับข้างใน views ของเราครับผมจะลบนี่ครับ so I'm gonna comment that out control X otherwise we have to specify the name of the template we want to use so there we go and this should be all right so here's book list view และทีนี้มี first app list view so ครั้งที่เด็กบอกว่าไม่มีไฟล์เรียกว่า first app list ไม่มีไฟล์ book list เราตอนนี้มีแค่2 line ครับมี class book list view และมี list view model book ถ้าเกิดว่าผมลบไฟล์ข้างบนครับ so if I got rid of the book list view so I'm going to get rid of that file first app templates first app book list ลบแล้วครับ so ไม่มีไฟล์นั้นครับและ refresh นี้ okay first app book list does not exist let's create it again okay created now it's empty good sign เพราะว่าไม่มีอะไรข้างในไฟล์นี้ครับ list view copy นี้ทั้งหมดและใส่ทั้งหมดข้างในนี้ก็ได้ครับและมี book list view this is class based view and อันนี้คือ function based view okay so there's my class based view and here's my function based view all right so ถ้าเกิดว่ามีคำถามแค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างครับมี model ของเราครับ
และข้างใน model เราใส่ข้อมูลข้างใน database ของเราครับข้างใน admin page แต่ไม่อยากให้ลูกค้าเข้าไปข้างใน admin page ของเราครับอยากให้แสดงว่าลูกค้ามาถึง web page ของเราครับแล้วก็เห็นข้อมูลข้างนอกแล้วก็เรียกข้างนอกอย่างไรครับเราสั่งทั้งสองวิธีมีวิธีที่เรียกครับเป็น function based view มี flexibility เยอะมากแต่จำเป็นต้องจำได้ว่า command คืออะไร API คืออะไรใช้ผ่าน context อย่างไรครับใช้ context ข้างในนี้ถึงrender method และผ่าน context ที่นี้ถึงไฟล์อะไรครับถึงไฟล์นี้ครับและข้างในไฟล์ first list view ครับ first app list view จะเรียกได้ครับแบบวิธีนี้ครับจะเรียกทั้งหมด list และถ้าเกิดว่าเราเรียก list เฉพาะสิ่งที่เฉพาะจาก list ครับใช้ for loop ได้ครับและถ้าเกิดว่าอยากทำความสะอาดดูอย่างไรครับใส่ข้างใน table เราครับ table ของเราครับและใช้วิธีแบบนี้ครับ for book in book list book list มาจากที่ไหนครับ book list มาจากที่นี้ครับเป็น variable อันนี้เราอยากใช้ข้างใน book list file ของเราครับ so that's going to be the book list wrong file in the first app list so this is going to be the book list variable name and this will be the variable name so ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปถึง variable name ที่นี้และ save ที่นั้นและอันนี้จะลบไปแล้วครับและเปลี่ยนไปที่นี้คือ variable name ที่นี้ครับ and refresh here it's the same thing so แค่อยากแสดงว่า link ติดตั้งอย่าระวังจากที่นี้ถึงที่นี้ครับเป็น dictionary ครับอันนี้ dictionary จะเปิดข้างใน first app list view file และถ้าเกิดว่าอยากเขียนเร็วกว่าและสะอาดกว่าวิธีเหมือนกันจากข้างบนครับ these two are the exact same thing all one is doing this is me typing everything out this is Django doing the work for me เรียก list view จากที่นี้ครับและ list view แค่จำเป็นต้องเขียนว่า model คืออะไรครับแล้วแต่ model ชื่อและ model จะแสดงว่าใช้ file name อะไรครับแล้วก็จะ append underscore list เราจะเห็นนี้ในอนาคตเยอะมาก book underscore detail book underscore create book underscore update book underscore delete เราจะเห็นว่าทั้งหมดนั้นครับก็แค่แสดงจาก model คืออะไรครับ and then this is 2 lines of code to do this whole thing so we don't have to keep typing this out we can just use this ใช้นี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้นี้จำเป็นต้องรู้ว่าสั่ง book underscore list file อันนี้เป็นเรียกเฉพาะจาก model name ที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับเขียนบน Facebook หรือเขียนบน YouTube if you have any questions อยากเรียนรู้เรื่องไหมครับขอว่า or just ask away และถ้าเกิดว่ามีsuggestions improve พัฒนาคอร์สนี้ให้คุณครับจะ just feel free to write and tell us and thank you very much and เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody